Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Sigala jeuneh pujoe tapuwoe keu Allah. Seulaweuet saleuem tasanjongkan keu pangkuan revolusi Islam sedunia, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka rela geurô darah, nyang ka rela geukeubah peurumoh, geukeubah aneuëk, deumi geuteugakkan kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bandum-bandum syedara nyang lôn sayang, bandum-bandum bansa nyang lôn cinta. Mungkin uroe nyoe, atau singoh, atau lusa, Allah mungkin geuneuk cok pulang lôn kadang, atau pakriban, tameulakée bak Allah, lôn beugeuriza, peujuangan lôn beugeuriza lé Allah, dan kira lôn sidroe ureuëng peujuang fisabilillah. Dan insya Allah, tameulakée bak Allah, tanyoe bagaih merdeka, bagaih meudaulat. Dan apabila negara Aceh hana meudaulat dalam jangka yang sangat dekat, maka Aceh akan berdarah. Nyoe keuh bukti-bukti, bukti-bukti perdamaian. Nyoe keuh bukti darurat militer. 2 thon 6 buleuen darurat militer di Aceh. 2 tahun 6 bulan darurat militer di Aceh. Siapa yang tanggung jawab? Ini bukti perdamaian. Orang kafir bilang, orang Indonesia bilang, bersama memberantas kemiskinan. Tetapi kemiskinan merajalela. Orang kafir bilang, TNA dalam pengamanan internasional. Akan tetapi TNA selalu ditembak, selalu dibunuh, selalu dihina oleh orang-orang Indonesia. Selalu ditembak. Bahkan 2007 sampai sekarang, TNA yang jadi korban. Di mana tanggung jawab PBB internasional? Di mana HAM? Di mana tanggung jawab negara Indonesia terhadap perdamaian? Inilah bukti, bukti darurat militer. Semua negara pernah datang ke Aceh. Semua negara bertanggung jawab katanya untuk Aceh, bertanggung jawab untuk TNA. Tapi apa yang kita rasakan? Indonesia bajingan semua. Dia mengingkari janji. Dan uroe nyoe mandum-mandum lôn peuthée. Lôn peuthée mandum uroe nyoe nyang bahwa apabila 4 Desember gohlom meudaulat Aceh, maka kamoe TNA, walau pih syahid, walau pih jipoh, walau jihina, walau jicaci maki, kamoe teutap beujuang bak jalan Allah. 2 thon 6 buleuen darurat militer demi untuk keu agama Allah, demi untuk meneruskan perjuangan Rasulullah. Tapi pakon uroe nyoe Pakon uroe nyoe ureuëng Islam sabe-sabe jihina? Pakon uroe nyoe beundera Allah hana jiboh yum, sabe-sabe dipeureundah, sabe-sabe dicaci? Dan pakon uroe nyoe Rasulullah dihina, dicaci, hana soe bela? Dan pakon uroe nyoe aneuëk yatim meurajalela ipeugah berantas keumiskinan? Pakon uroe nyoe ulama dipeunjara? Pakon uroe nyoe dalam rumoh sikula ka abéh jiedarkan iéleumé-iéleumé sikuler? Beuneuteupeu, wahai bansa Aceh, vaksin nyang jisuntik aneuëk-aneuëk droeneueh dalam rumoh sikula, nyan na kheueh program Yahudi, nyan na kheueh program Dajjal, nyan nyang jisuntik nyan, nyan najih bui, nyan bibét bui, kumeun bui, ipeugah di awaknyan, supaya aneuëk geutanyoe mangat bék cacar, mangat bék sakét. Sang-sang cit jih Tuhan, sang-sang cit jih nyang teupeue, sang-sang donya nyoe atra jih. Dan uroe nyoe dalam rumoh sikula ka jigabong inong ngon agam. Tingkat SD bolehlah mantong ubeuet, tapi tingkat SMA, SMP hana mungken lé sapat saboh lokal. Nyan ban jipeugét lé Indonesia dan jipeugah lom lé Indonesia, manusia teujadi dari keura, nyan bak buku rumoh sikula. Deumi Allah lôn, rakan lôn meutuwah, tanyoe bansa Aceh jikeuneuk peukafé lé Yahudi nyan, jikeuneuk peukafé lé Indonesia nyan. Beuneuteupeu bak bandum, Indonesia adalah berasal dari bahasa Sanskerta. Sanskerta nyan atra Hindu, atra dikeubah lé Beulanda. Nyang mat nanggroe Indonesia nyoe na kheueh bijéh Beulanda nyang jijajah idéh Jawa leubeh 300 thon. Leubeh 300 thon jijajah Jawa lé Beulanda. Padub boh keuturonan nyang ka ikeubah bijéh? Nyang keu bijéh nyan nyang mat nanggroe Indonesia jinoe. Meujipeukafé teuk geutanyoe mandum, bandum-bandum geutanyoe dipeukafé. Meunyoe droeneuh hana patéh, droeneuh teutab neucaci lôn, teutab neumaki lôn, teutab hana peucaya keu huköm Allah, maka uroe nyoe bansa Aceh akan hanco binasa, akan dipeubudak lé Hindu, akan dipeuagama ngon agama kafé. Ureuëng droeneuh hana sadar nyang bahwa Indonesia nyoe neugara kafé, hana sadar. Kareuna ka jibi syeuruga Dajjal. Kareuna ka jibi syeuruga Dajjal, maka jih droeneuh hana sadar, ibi gaji dari peumeurintah, diyue didik aneuëk lam rumoh sikula, neudidik teuk ngon buku-buku Pancasila, neudidik teuk ngon peulajaran-peulajaran Indonesia. Óh rayeuk aneuëk singoh dipeugah teuk, manusia jeuet daripada keura, nyan ban. Buku Indonesia nyang na lam rumoh sikula dari tingkat SD sampai SMA sampai tingkat universitas, keubanyakan nyan iéleumé sisat. Islam sikuler ikheun. Islam jeuet meungon ngon kafé. Wahai bansa meutuwah, bansa Iskandar Muda, Aceh nyoe bumoe aulia. Han geumeukafé ureuëng Aceh nyoe, wahai bansa lôn. Han geutem meukafé ureuëng Aceh nyoe jameun geulawan kafé. Tapi pakon uroe nyoe bansa Aceh jitem meukafé? Kamoe TNA gohlom pernah meuteurimong interogasi. 2 thon 6 buleuen darurat militer, kamoe TNA gohlom teurimong interogasi antak 'oh noe hat. Dan meusaboh langkah lôn hana pernah lôn geusé dalam darurat militer antak 'oh noe hat. Antak 'oh noe hat, rakan meutuwah. Ho mandum-mandum rakan-rakan TNA. Apabila 4 Desember gohlom meudaulat Aceh, maka mandum tabangkét, tabeudôh, taprang Indonesia. Teukeudi cit lôn syahid reubah, awai lôn reubah. Kadang cit uroe nyoe, kareuna beungéh that kafé nyan lôn tot rumoh sikula Hindu. Pakon lôn tot? Kareuna Jipeutreun beundera Allah, jipeutreun beundera Allah, jipeutreun kalam Allah, jipeureundah kalam Allah, dan beuneuteupeu. Rasulullah pernah geupeugah, dan Allah pih pernah geupeugah lam Quran, ciri-ciri ureuëng munafék, ciri-ciri ureuëng dalem, ciri-ciri ureuëng murtad, na kheueh ureuëng nyang peumiyueb kalam Allah dari teumpat nyang manyang jipeumiyueb. Nyan ciri-ciri ureuëng munafék. Dan ciri-ciri ureuëng nyang taat, apabila na kalam Allah nyang jatuh, nyang rhot bak tanoh, dicok dipeuduek bak teumpat nyang manyang, bak teumpat nyang meuseulihat, bak teumpat nyang suci, bak teumpat nyang gleh, nyan kheueh ciri-ciri ureuëng nyang meuiman. Ciri-ciri ureuëng nyang na geurhueng lam nuraka singoh adak pih na desya, nyan kheueh nyan ciri-ciri. Dan ciri-ciri ureuëng munafék na kheueh ureuëng nyang peurhot kalimah Allah, nyang peutreun beundera Allah, nyang caci beundera Allah, nyang caci teuntra Allah, nyang caci Rasulullah, nyang caci ulama Allah, nyang caci aulia Allah, hana patéh na aulia. Nyan kheueh ureuëng-ureuëng munafék. Bansa lôn, bangkét bandum. Nyoe taprang mandum.